Wb tuaj tuaj tsam no ces wb twb tuaj 2 xuab moos, sab tshaj plaws kuv ces yuav quaj yuav quaj lawm. Kuv tus txiv tsev tas nce lub roob no, lub roob mas ntseg tshaj plaws na. Nyob zoo na, tau ntev kawg lawm wb tsis tau tso clip lawm na. Wb lug tsev tes, wb lug nyob tes, ces hnub no kuv tus txiv tsev yuav tuaj mus cab lawv li tug me es los kho txiv yawg tuaj yuav na. Deb heev os, wb tuaj tsam no nce toj hab kuv tus txiv tsev tias pais li no pais pas mas 4 xuab moos na. Ces ntshe mus seb pais txug puab teb chaws nyob seb zoo caag na, caag puab yuav tuaj ua tshav nyuj dleb luaj li. Txog siav kawg. Wb tuaj tuaj tsam no ces wb twb tuaj 2 xuab moos, sab tshaj plaws kuv ces yuav quaj yuav quaj lawm. Kuv tus txiv tsev tas nce lub roob no, lub roob mas ntseg tshaj plaws na. Nce lub roob no peg li 1 xuab moos no na. Ob sab dlhau, kuv tus txiv tsev twb tas dleb dleb kom kuv txhob tuaj tab sis kuv xav tas nwg ib leeg tes cas kuv ua nwg luag tuaj no na, tab sis tuaj tes sab sab moog tsis taug na. Ob puas sab? Tsis sab. Mus ib pliag, twb tav su tam sim no. Tam no ces rov qab pib tshav ntuj tuaj na, tab tom pib tshav ntuj zom zaws. Ib tag kis no ces yog 11, txog 11 moos tej ntawd ces ntuj thiaj muaj duab tshav ntuj no, rau qhov tias 10 moos rau yav sawv ntxov no ces tsuas puas pom ob qhua thiab no no kawg no. Pem no tsev ces mus tsis tau ces nrig rau pas na. Txoj kev no twb yog lawv muab khawb ua kev tsheb los caij tsheb cav tuaj na. Phem phem ces wb tuaj tsis laib ces wb tsis caij tsheb cav tuaj ko taw. Lawv tuaj caij ntuj qhua lawv kho ces lawv caij tsheb cav tuaj thiab. Lawv muab khawb no ces ib nkhaus nkhaus no ces ib nyuag tsis tshua nce toj. Yog yus nce cov roob no ces nce toj no pem no. Yus yees yus no ces zoo nkaus li twb tsis nce toj tab sis koj mus kiag tuas ntsis no ces zoo nkaus yeej nce toj kawg thiab na, yeej mus tsis tau kiag thiab no. Mus deb deb ces laj laj kawg na. Wb tuaj no tuaj twb nce tau puas tau puas qhov puas thiab na. Ces wb tuaj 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 twb yuav txog na. Tav qhov no tod ces txog na. Lawv txoj kev los muab khawb li no na. Khawb ib qho kab kab no pob tod. Qhov no ib qho ntxhab nplav tab sis lawv muab khawb no. Saib no kuv niam ces yuag tiag tiag li xyov. No tsis los tsis rog rog li. Me quaj quaj. Twb kom koj txhob tuaj lawm, koj puas tuaj? Zaum kuv tsis tuaj, kuv tus txiv tsev twb tsis kam kuv tuaj tab sis kuv xav xav tuaj, nyob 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 tas li ces kuv tsis xav nyob thiab na. Kuv xav taug kev thiab no ces kuv thiaj tuaj tab sis deb tiag tiag sab heev. Deb tiag tiag. Qhov no ces pob pem roob nqeeg na. Tom deb deb los nyob pob pem roob nqeeg. Tsis tau mus. Ces tshuav deb tom Nyab Laj, twb tsis tau txog ib khawv kev li. Nyuam qhuav pib yog mus tom Nyab Laj. Lawv kuj muaj peev xwm tiag tiag tej phab no khawb siab li no na. Av pob zeb thiab xwb lawv khawb phab no tuaj mus. Tom tej no ces tsag li tsag no na. Lawv kuj kav caij tsheb thiab. Zoo li yus no ces tsis kav caij, pob nram kwj ha xwb na. Yog tuaj no tab ces nce toj tab sis lawv muab khawb tav nkhaus mus nkhaus los ces txoj kev thiaj tsis nce toj na. Tej no pem ces ua li no tsag pob saum tej no xwb na. Siab li siab. Pem no ces ua hais pob pem toj siab na pem no. No ces yog puag thaum ub peb lub qub zog, peb lub qub zog thaum ub yog yus tseem me me nyuam qhuav yug yus pob los tsis tau yug na. Peb nyob rau pob sab hauv no na. Tias nce tav tom no. Lawv tuaj nyob deb pem no lawv ib yig thiab xwb, tsis yog tias coob coob tuaj, lawv nyob ib yig lawv sawv daws tuaj nrog tso nyuj xwb na. Nyuj twm qaib npua me es puav leej tso. Mus kiag qhov no. Mus txog saud mas haj yam kho siab. Ces tuaj nto plaws kiag saum no na. Txog lawv lub cua nplawm ntws. Nyob pem no na. Tej no ces cua nplawm ntws na. Wb tuaj puag nram no tuaj na. No tsis tau pom, puag nram cov roob no tuaj. Deb kawg na. Tshuav tsis paub li, ntau lub. Thaum ib tuaj nqes lub no nrad mas haj yam nce tau nrad. Sab tod. Twm nyob tom no. Tsis paub tias cas lawv ho tuaj nyob tau na. Tej no pem kho siab tiag tiag li os, zoo nkauj kawg li thiab na. Ub, phov tej no mas zoo thaij nam tshaj. Zoo nkauj tshaj plaws na. Nkawd caij lub tsheb cav no tuaj kev phem phem tab sis nce roob nce hav nkawd tub caij lawv tuaj. Ces tej no xis nyob kawg na. Nyuj twm mas pawg lug. Nyuj twm pawg lug hov. Lawv ua lub tsev rau tom no. Me quaj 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 me es los zaum pawg lug, nyuj twm pawg lug kho siab tshaj plaws na. Ces tsam no kuj kub ces nyuj twm kuj los nyob tag. Lawv tuaj ua txhab deb tiag tiag li os. Nkawd caij lub tsheb no tuaj na. Nkawd tuaj txog sab wb ces wb tuaj ib tav su no kuv tuaj tsis tau ces kuv maj mam tuaj quaj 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 yuav quaj yuav quaj tuaj no. Lawv nyob tau kho siab tshaj plaws. Cov pob zeb no zoo nkauj kawg na. Lawv kuj ob peb yig tso tso me es tej no coob coob na. Lawv ob peb yig tso nyuj tso twm ua ke na, tab sis tuaj nyob ces ho yog tus hlob lawv tuaj xwb. Kuj yog peb yog kwv tij Hmoob Vaj hab na. Yog hais tshaj lij li cov ib tse faib tawm mus na. Deb tiag tiag li na. Kuv ces kiag tias kuv tuaj thib no ces kuv nyoos xwb. Lawv tuaj nyob pem no ib yig xwb. Ntawm no yog lawv lub txhab tso mov na. Xov no ces nyob hauv nyuj twm pawg lug tej no. Kho siab tshaj plaws, tuaj tuaj txog toj siab txias zias na. Me es pawg lug tej no. Kuv ces sab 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 laus tag li. Kom kuv tho kiag ib thaj mog li, cov pob zeb no zoo nkauj. Ces zoo no ces pliag saib lawv ntes tus me es qhov twg rau wb ces wb cab mus lawm xwb. Lawv kuj yug npua, yug nyuj, yug twm, yug me es huv si li na. Phob nkawd caij tsheb tuaj, nkawd tuaj txog sai sai os. Yog caij tsheb tuaj, tuaj ho tsis muaj txhob mus kaj. Me tsis tau los. Ces tos. Me tsis tau los ces tos ib pliag me los tso. Phob lawv cov me nyuam nyuj ko zoo nkauj tiag yom. Muaj nyuj twm coob kawg. Phob cov me pem no tsis yog los? Daj daj no pliag yus cav xav tias yog kauv no. Kho siab tshaj plaws. Deb tiag tiag li os, lawv toj dej los thiab os. Nram qhov no cas ho phob qhov no nkaus ntau plaws roob nyob kiag saum roob li yom. Kaj siab thiab kho siab sib txuam pes daws. Cas ho muaj ib lub tsev rau koj thiab. Thaum ub nyob tom no yom. Nyob tom no ces tsis nyob ces thiaj nyob los tom no. Pob cas qhov roob no muaj pob zeb ntau ib. Zoo nkauj tiag tiag, tuaj txog mas kho siab tshaj plaws tab sis laj heev. Kuv ces tho mob kiag, kuv nug kuv lub suab yeej txawv kiag na. Kuv sab tiag tiag li. Kuv tsis caum kev ib zaug li lauj, zoo no na. Twb yog tias xav tias tsis tuaj los tsis muaj leej twg ua kuv tus txiv tsev luag ces nws ib leeg ces txhawj txhawj thiab ces thiaj li tuaj na. Ib co nej tias kuv lug so rau tom twg yom, kuv cia thiaj zaj thaib kom ob hlis hab ib lub ib hlis na. Kuj muaj cov ib tug viv ncaus yog peb cov nkauj Hmoob Xyooj nyob sab ub tas, yog txuj caj su ces hais nej nws mam pab qhov dej sab lug rau kuv no na. Lwm tus tug muag lab nyob hli no na. Es cas wb mam li tso tug mas txiv hauv hav txug ntawd tshaj lij, me ob tug tug YouTube ces wb noog tsis tau laib na. Wb tsis khoom muab noog hab nyag muag nyag hauj lwm hab ces tsis tau noog. Wb twb tuaj tog ib hnub no los tsis tsis los na. Cov los tag kis no peb tug ces tias tsis yog no ces yuav tsaus ntuj lawm ces deb deb heev os. Wb tuaj nram tuaj tuaj 2 xuab moos tawm na, ces wb yuav rov qab pais tag kis mam hais rau ob tug me nyuam tswv no tag kis yog tias ho los nkawd ntes tau los nkawd mam pab cab los puag nram kwj ha es mam li los tuaj thauj nrad xwb na. Ces wb yuav pais tsev, tuaj tuaj ib hnub no, tuaj deb deb sab sab los tsis cab tsis tau tshis mus na ces mus tsev na tsam tsaus ntuj lawm. Ob deb tiag tiag na, ครั้งแรกในชีวิต thiab ครั้งสุดท้าย uas kuv yuav tuaj tej teb chaws zoo no xwb, sab neeg nraum. Ces mus tsev, twb yog kuv tuaj thiab cab tsis tau tshis los tus txiv thiaj ob leeg na, yog nws ib leeg sawv nws dhia li dhia, twb pliag txog kiag nram kwj ha. Ces nag hmo ob tug no los ntes tau tshis lawv tus thauj thaum uas tsaus tsaus ntuj tag hmo los, ces coj los luj seb muaj tsawg kis los. Lawv muag ib los yog 90 phav no na. Muaj pom mas tsawg los ne phob thiab zaum 10 los, 10 ntau los. Ib los cas no? Tub khiav. Tsawg los? 15, 14, 18.